أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Amaliana mnana moja ni jana lewonga mfanyo mahadisi hatu harima ordinateur ni aglabu mfanya harima iPhone alafu siono hama ordinateur mrujo jua ya do ajoute ndongozi nji par rapport à iPhone et aussi de jado de place. Chakabat mushkila wa heleji hawa. C'est bon. Attends, merci. Alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Kado vili au hanka dararu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo kama hiya al-aada kaustahiki ri dungi ya tafsiri sha baadhi za nyakati siwona afdali kitokanga bondongo ziliohoma siwani no andongwazi hadisiyo haku abantu bakutaji yao melezo menji wale zinango hizo mwana afdali ninji ya harimwa zi habari hizo madama ikambwa benze ngarijujua rendele ne tafsiri wamoja nize nyakati zijao kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala arinika umuri na unono alafu madama ngari hadisio mbavi ewa lejingilo hambwani ngalimbaliwa sepa ya basa sava leji sujua leji basa sava mwana manaswir si tu parles doucement. Ok, yesongi yohambwani abasa yohambwani hao kerinto we écouteur en fait to écouteur c'est rumi aba ça va avant nasutia wa écouteur. Si tu parles doucement le son et maintenant ele jinga mona oje abasa leji ça va abasa le son mana bazumlango sana banga bomba kusema hiyo mbali aba les so ça va les ji ça va hein iyo hambwani toujours manzamria ni jibu njoja hu continue ara mniangalie unangwa c'est bon maintenant ewa maraba menji c'est bon voilà kerabu natoa écouteur ili rinje babi harmoze actualité fikiri mangoni mweze actualité bukawangu wazihadisio ndiza husu Mwananyasi Ubaidi yafungwa baada ya kurishia wala wahele Janviola kajeleza usoni mwa Ortese kahonesa ukaya Ubaidi hamba ndabo abayamba 5 millions ari Abdalamba 7 millions zaniki wa justice wa wapange zanunguza husu the crime zifanyirwa wana watiti
shasi wasaya karitsulinda ndojolari nikeleso kaya aketsoka ya ubedi balamba ndabwa bamba 5 million sha ndabo ubedi ya yamba ya daraja ya hele dhambi wilolo chashi kabisa rahana le dhambi la ho wizi wa hele voti ukao oi la hele janviola ya kahuzi swani ortese ambe afungu bedi ha 5 million akubali ngufanyo hazi harima ndubo kao tinduka ya harenge hamvu sha zengu hizo zidungana na roho za kaulawa na hasara zinji bukao zijiria edaula kausaiki indika yembu akhlaqi ngu wono muhimu ya ukaya wanadamu wadwande kweli wadore ndi kweli kausaiki ke atikubali afanye hazida ina mndu yebavuti hamvu amkweni ndongo yajo kahamba shasi wasasi karija kaula tsaukatirishana kwa zama wala za satena de namna za habari zijirio en general vraiment ainsi kaya ngavo delinquance iliyo na itiso kabisa wakawe delinquance yo par rapport ya hema hayavira shawandu ngwahisi wa komori pia kungavo ushangavu mwinji na changement radical harima omba waheze twabia msajaja lugha ya Kiislamu mdujo hamba uramungu ureje idingo ni kabisa yani wanungwa nshio harima ubovishi wanungwa nshio hama ye tarbia ya Kiislamu wiyo ketina taathari uharimwa wakomo na emabaya zio ukao mafundiro wa rizaya ukajuma uyavumbua na uyatinia mvu na ubehoa na hao harimwe mabaya zio katsaba mabaya zio de mahala ni ukao wanduso matwabia rabe kwa ya mabaya zio ya jaya heze kaliteza hayo pia sha mkatsushinda yaona ila athari auze efe za he mabaya zio holiho domrekebishiwa waheze twabia zaho wanansi hawandisa wanazijana mimi tijeleza dele debut ukaya mimi ngamri hodaraki ukaya ngamono ye relation ngiyo direct kabisa baina he violence neze fikra za kiwizi neze fikira za uganga wandu neze fikira za uhamivu bokao zandi siwarangu 2018 tizamba kadozinji ukaya siwasaima na raji positione henamna inu daburajiwa ukaya zitendo hamanda zila zitendo bokao zihana efe uharimwa emiva mbali na mbali ya kimaisha iyo regli ika honde huparisa mahala ni bokao ngabo violence quelque soit kalita he violence électorale violence ya raka harimai sporinga bo violence raka harimai mikonsi mbali na baringi bo violence raka harimai malahonga bo violence cha ze violence hizo pia zo seidilo kabisa ne violence inku ukawe violence inku ndo kaya ye etawiyo ikanti ha violence donc si wasaya wakati rashemeza debut ya he ze fikra mbiza wamivu za mranganyo sharia ala sisi karijaka ujeleza harimwa umva wa kisiasa bae shabala rika ujeleza ukaya ezitonda wizone ze comportement politique violent izo ngazendo zazae violence zindo ajibo cause violence izo zontini mwe violence inku c'est-à-dire ama violence ya kidaula yonde ndo ya TMV izae ze violence mbali na mbali bokao zo parihania warima ko harimo communauté hata uwasilo harimo ze famille wala yode tafsiri ukaya lazima wandu wawane hata fikra hamanda zinu banda wandu wajuzi to washazitika tena kamru hajar maze pays développé bokao bon zinjiza hazo sepi ya zoti za Kiislamu
shaye aswili yahe amani wakao heyo harimaze nsi hizo wo aswili wakao lawana nena mne mavamana waheze nsi hizo watsungulwao suke mavamana watsungulwao hanzia za kibinadamu wakawe tafsiri hanzia za kibinadamu dokayanga wo efe ya hila education wandu waparisao harimwa wakati mrianji ya CPE hata ya jia la wa universite au tini mwarahana yabo dokaya mwanadamu wae ngusoma ukaya banu wewe wetsi nyama wewe mwanadamu bukao kuna ujua usodo fanyezo wanzao surtout we mwanadamu bukao wesa wano wanadamu hamandao ndawe pamoja na ukaya eziumbwa zindwaji bukao zoti wanadamu izo ngizo harimwe protection ya haho we mwanadamu bukao wende ustahiko ke mfano wahe eziumbwa zindwaji hamande zinyama nemiri na kabla ya yabo ndukaya ujuwe ukaya arimao mwenshi haho daweno wananyu wandraji wanadamu hamandawe uwo mwenshi bukao lazima udungane neze tabia za kibinadamu alafu zensi develope hizo bungwa hivenze washindi wawasulize daraja hizo ya ukubaliana ukaya sawa ya hena mndu mwanzo yake na fami ikiharimo makinifu hena mndu yekana mwana ngonzo mwana ende shioni kabatsi mndu enga mzima harimo wandu walo harimo community ya Johanza ike mathalani mwana heke kende shioni awe mwana heke ka unduno toka awe tafsiri yako wanadamu onsi pia wakubaliana wake na sharia ukawe sharia sho pia wandu pia ngwajuka sawa hiyo de aswili ya ukaya wandu wanshi harimo amani wakawe amani hiyo deitsongezao wandu washindi warekebisha yala maisha ya hao duniani akasamba de maisha ya kidunia abonge ngabwe maisha ya kimitumo ngabwe maisha ya kiakhlaqi tabia njema bokao uhasiba gundeze tabia hizo ndezitsongezao wanadamu waka en avance ya urekebisha maisha wa jumla ya kimema donc bon zensi bokao zoro milwa violence surtout handi saze violence za kigouvernement bungwa hibenze ze violence hizo ngazi zao ze consequences zino zile kumori leo ze tabia za utambisha wanazijana wamenyele maisha hao na uwizi na izo indeni izo violence bokao amadeno naza bakaduzinji zizalo ne violence nku bokao e violence kumzaze wa hizo violence zinupia na dena mnaza bakaduzinji ibitiwa le 24 mars 2019 tukiyele mana bokao ene mdo bokao nguta abiho neze tabia binge muhara surtout wando bokao ngono wao bonze amande dasiwasa ya bon ene mdo yakana fikira yokaya ya sekomori bon bahibenza mdo fikirio wanarangu shabo hesani mresazini kwa c'est impossible kama na mathalani ya sekomori za nyakati zinu na bungwa hibenze walono wana hivo ngwanza ondenzia watowo wana ukaya hawa wiyo ngio na yetiso ya ukaya ye malezi ya education imivapia irwarilwa donc usovaji ngawandao na urengavu arima daula abo ya tafsiri ya ukaya ngabahutajilao revolution ya kubadilisha c'est-à-dire ngebidio changement radical ya hawa kamili na yabo ngeandisao humlao kamgo abenzi hambaba lukmani haraka abo lawa haraka iyo de jori permete wandu waveze wasingilie kabisa zila hindini zila aswili au narambeda zila fondation za ze corruption bali na bali na ze violence no bovishi mwingi ulio wandu wazihunwe nako donc wandu wanjie harima hawa nyomeni c'est-à-dire que hena mdokao yeye ngutabiho nezi jirio komori ngebidi wandu watowe uzaze wahe lebalinu na de violence ya kisiasa wakao itilonziani rangu le 19 samahani rangu 2020 rangu ila 2000 samahani 19 le 24 mars iyo de tafsiri ya wandu wabaki harimwa mbwana inu hena mnaini ukaya bon c'est nécessaire wandu warekebishe maisha yao wakomori hawandisa enamna wakomori madama wandu certification istahikio zangu za siasa wandu wadobadiliana ze responsibility mbali na mbali haubira zila
zile tabia za kibinadamu wakao hizo ndeza tsongeza zensi zendela usoni ra miori loimo zienshi. Donc avant en général madama wanuka kubaliana ze problemu hizo amjo resume haufuvi ya ukaya umsajaja uli komori kama wabeze ngojo ulawa baada mbabalu kumania juro madama balu kumaninge yavo umsajaja ngojo baki c'est-à-dire dokaya yeye have un message ukaya tous les moyens sont bons la violence mjoshinda bon ils ont des akumjia ta ze viol zinjie hamvu bon finalement wandua onsipa wishiliana uke mahakama ngayo ya batani kana mkinisha wake mahakama ya kweli alors que ye president wae harwaria mahakama abo kana mkinishia mahakama ya lonsi ni mambo ya roaria ya kemema donc abo quelque soit wan wajudo hambari mwazi radio banjao wai jao balemede manobedi ya fungwa jao sha hizo mambo sha ezikao badilisha ndongo ndezitendwa nezitrenda zifanyishi hao rangu zenya kati za vira ndokaya wandu warumie violence wandu warengezi hamvu wandu et voilà et finalement bon mahakama rabekwa wambari ngwanzo wake na mahakama meshakina impossible tant que le président harenge voti hamvu abo kabati ngozi juparukire donc solution babalo kumania rohe yera isi ujokarume komori wandu wakubaliana ko yimbu ya votewa donc ka wandu wakubaliana ko yavotewa psychologiquement sociologiquement donc wandu ngwajo parisa niveau njema ya amani wakao niveau ya amani hiyo yunde jo permete ze institution bali na bali surtout judiciaire zirudi zipange ye amani haujimla donc baada huyo hapo yunde jo kusongeza ye pourcentage ya crime ulio harumwa daula pourcentage hiyo isi hambani kabisa. Donc womva harumwa mfana kanzani hadisi ndami na leo omba wawili bokusuyanao na deba wakawe deba hiyo yandisiwa ni wangu grand frère Dr Barwan Ibrahim Barwan wakao mongoni mwe ema intellectual wa Komori wakao ujinika wahanahamu kabisa ya namna daula endao mwangu wakao mimi hojarma zere zozo siasi mundu yofanya deba wakao ze deba hizo zonjia uharima namna daula ya hatu endao neze problematic zilio harimo daula si mwishia zinya katiza mwiso zinu hakana point mbili wakao wakauzeleza wakafanya point akaujeleza harimo ukaya ya daula ya haki eshue bon ajeleza miti jati mrudi ukaya sefo walihodena mna mimi nelewa bon sijanaze detail harimo video ya vira sha leo ngamanzonije harimo fikra ya saya wakao iyo point wakao ngebiri fanyiliwa deba why hardi hafanya video hakaone sa ukaya yani ye problematic ili yo harimo maudu ya Komori ndo ukaya wandu walo harimo bwana inu kwatsu ujuangu ndo wafanye je maudu azalia johendaza donc ye point d'interrogation ou bien ye thème ukao yeye hakaueleza uelezo kaya yani bon zembie wandu wendao sha kabati twama ya ukaya maudu azali endazahe kabanau hawake nuja ya kambi yengo nesokaya c'est possible baje mrumui harim rahana azali hakakatsuona yonde namna yeleza katsuona indini plan saila wakao plan hiyo nge unesa ukaya azali elawa wandu wadungwe plan hiyo yonge ndo yari rassurer ukaya zenonga zendo za kenje to mimi ngamanzo ni mrudi ngamanzo ni mreponde point hiyo montini rejete ukayo point ilofu ukaya namna Dr. Ibrahim Barwani ajelezao msujua koma ya analyseo ze habari bon timobeno comme wangu don experience zinji chamonsi ngufanyo amalgam ngufanyo confusion baina ya programme politique ya programu bokao yokana parti politique harimo pays démocratique ngono na wandu wafanya cercle bokao cercle hiyo tsanganya ze parti politique hizo pia madama rijihundu harimo msiba ngari wanao hata rito msiba huo donc problématique ilo na harimo emelezo ya Dr Barwani Ibrahim Barwani lukaya yani en réalité yemishinzia hembwana ikanti ndo kabati atambadu okari zamba kadozinji na izo ndizo rizirepeta uhena wakati uka constitution ya 2001 bokao ye constitution iyo constitution lonjema che problem ya kaya wandu harawai applique
ne mana yatuka aplikewa davo wandu wabakiyo harimwa siasa ya uamivu rangu 1975 ya ukaya bomndugu jojo fanya zio yanzao donc vaparihanihe comportement hiyo baki hata leo donc zembizimdo njema baba Lukmani haja hafanya ze tabia zinu marhaba tijojibiwa enge mwanama almuallimu alakbar Ayatullah aluzma madena mna Barwani Ibrahim Barwani ya Mparao Zaki Sofwan tiono huwe ha indini video yangu wan shatijo hanza uke banu kaya wede mrubo ka wedo hadisi dawe na Dr. Ibrahim Barwan tijo hanza uke banu alisi ngujalike ujada Zaki Sofwan ukaya bo inu video ya ha dawe na nafundi wao bon ujokaya yehu parokaya we yomide hwenjezo Ayatullah aluzma Zaki Sofwan shaiba almuallim alakbar. Donc problème lo niyo nianzoni eleze Dr. Barwani mwanama Zaki Sofwan lokaya yeye ngujelezo kaya kabati planta ila yo makinisho wa Komori ukama udu karna huenda ranji harimo batani ngena haki lazima yonde hali ena mrubo kao kadja komandongo au katuzio na lazima kena harara sha ye problème ilo na Dr. Barwan Ibrahim Barwani lokaya ye katu shinda ya dirikukaya ye constitution ya 2001 wiyo enamna ya pangiha akahe somondo wiyo iyo nde domshinzi bokaunga sinuo nga ani ngondo wari permete wandu wende wanjie harimwa paji ya nyumeni ya kuendesa daula harudi tena haureponde problem ya Dr. Ibrahim Barwani dukaya amona mangu fanyo confusion baina ya heze hazibokao izo zofanyiwa neze parti politique banungarendao harima system democratique badawi yabo ngabendao moy probleme wakati wa transition ngarendora rabaki harima ila constitution ya 2001 rifanye details ila zambao loi organique c'est-à-dire doana detail watiti vokao ngo permeteo ila autonomie large ya henesiwa washinde wajue ila miyano ya hao emiyano ye hantiwa sha wakatema raisi wala wakauvotewa baada randise tournanti hama wandu wakauvenza wafanya ulala mifu haula wana no uzoevu wa wamivu wakao rikanu rangu 1975 donc ngebidio mwelewe ndo bo Zaki Sofwani ukaya yole mana narudi Ibrahim Barwani ukaya c'est pas vrai ye daula ya haki nezembana rizifanyao gizona marunda menji kabisa mongoni mwe marunda menji dokaya bafanyiha revolution spirituelle bafanyiha revolution na ambition très forte ya tuparoka ya avant ya ukaya zila sharia zahe zilo yabo zilonjema za constitution 2001 ngazendo za aplikewa integralement hamade namna najelezo harimo video ya vira akaya Dr. Barwani Ibrahim Barwani hawangalia ze grande ligne zahe constitution ya 2001 nguzisomo baada wa haja ukaya sisi ranjia zenya katizinu au sira oblige wa no wizi wa tuparo jiri en Afrique wajiri le 24 mars 2019 si wanoranjia abo sisi risari parisha ezwaba hapia ya ukaya zendongo zanzihwa uharimwe constitution 2001 zi aplikewa abo pandahe transition ili manama Dr. Ibrahim Barwani mwangu yanelewe mnapanza wahe transition ujo kaukaa huo quelque soit shemna panza uonge muhimu ili ye education istahikwe kena era isimnzuani wakati turantike don zuani ya jokaniyo sha education lo suffisante ya ukaya era isujo votewa sha hahisange na education ila wanaone constitution 2001 wokao sisirilo harimwe bwana inu ngari jo humsaidia au urabe kwa karna humsaidia joka harimo upande unrwaji sha ngari jo m'oblige sûrement yode si jula wana ngari jo m'oblige wala kana ujwa ya taweke karumia ze point surtout fondamentaux ziliyo harimo constitution 2001 point bokao zirarilwa
nezezi zavira haila heritage ya ugambe wokao ririthi oharima entiaro heritage hiyo iyongesa una mbaba Lukmani na ye dalil daukaya ngabo forso za nyumeni na personalite za nyumeni wakonga zendo za mjimixe vamwejana wao Barwani Dr. Ibrahim Barwani ya wambao kaya ya wala ya wambio kaya ini wakatazalia johenda zahe warejeo mazungani wende wadofu senga donc walabo ngwa ubara shabala emana watodo kabala watude ndo mazungani hao shanda hao wewe na wanrwaji mtusiha harimwa yembwana na ye changement hiyo ndeji impose abasa donc abo zendongozi utajilo ao ili yatoma yaho wa Komori ikemaki maudu abongasi na factory mbili factory handani ndo kanarike na mishinzi bakwe mishinzi iyo ndendo ya ripermete rieduike wala ma responsable politique wando wandise nzuani 2021 Bokao ze facteurs sangizo amrudinde jezi nande ze grande ligne zilio propre zilio harima e constitution ya 2001. Badabu ngaro razizi ngare rizi pangendo badahu yabo ngondo ya zibiri. Na en réalité hamadena mna nazamba avant dokaya ye président de l'union boyi mrubokao ze pouvoiriza hahenga zibakio basi c'est la constitution ya 2001 uharima ula uzima wa hee daula ukasi daula nzima rilona deramu nzima rilona dini rilona mipaka ya hee daula donc abonga boye affaires étrangères boko affaires étrangères yotsena ze posto zijoka yabo izonga zendao za divisewa d'une manière proportionnelle hakayon denamna ye constitution 2000 shayo point bokao ikastaikinjo harima zila loi organique izrindora zitwalie pendant il y a une période, il y a une transition. Donc, en réalité, il y a daula, à Ketsokaya, Dr. Barwani Kutu diri kindo, il y a daula, ngendo ya rumwa, na wala mazefu wa hezi siwa. E mazefu wa hezi siwa, wao ngwendo, aabu hati fonction publique, zilapia ngazendo za ungulwa, haine siwa, wakena portion, holiho de zendongo za husu, mwahibenze, abo wazisonga zido za jidevelope, sha zila point commun baina ya hatu hizo dezendo za pange deba ili hainesiwa warenge ila hakia hao ila wanaone union. Donc abo ye vision gio claire kabati ambiguïté kabati confusion kabati ketsu biduke na twaramo Barwani yem uja shikomori haku ni urenga note kamurongo kaina na shikomori shahajo kabisa. Donc abonge ye muhimu arimwaye sujet ya grand frère Dr. Ibrahim Barwani na kanzani nimshi mtokana na kabati hata confusion ye mauda he komori ngio clair. Donc boseye madama tujwa bosenge na ze ndongo za haya zifanya ushakatsu shinda ya dungana nenda mnaza habari zifanyishi hao ukaze jitahidi zifanywa gazifanyao na wandu wajuao izo wafanyao na ukae maudu ya Komori ngio clair haurezuime donc yezisiwa ngwendo waji develope c'est le constitution 2001 baada huyabo zila point komeza hatu zisiwa zozine gazendo za divisie wa hau haki ndudinrejeze ndongo nazabo harimwa ye video ya vira ukae constitution ya 2001 ngiyo ntini mwa usilamu selo ya he constitution ya 2001 yanziha banu bose shabanu ti bose amjojuani voilà ngaja lita inuba parimwe constitution ya 2001 bahiyanziha ti somo harimwe video ya vira harimwe ye préambule. Le peuple comorien affirme solennellement sa volonté de puiser dans l'islam l'inspiration permanente des principes et règles qui régissent l'union. Qui régissent l'union. Donc, balawiabo, bon, akahudungu, unjeo harima ze article balina mbali zilo harima ye constitution yenu ya 2001, bose balatikati ono harima ye article 7
Voilà, narsoma harimo article 7 boska article 7 il y harimo le titre 2 bokao le titre des compétences respectives de l'Union des îles. Voilà. Bahi samani. Akarisomo imanisome article 7 rabe kwa ngionde mbabi. Voilà, dans le respect de l'unité de l'Union et de l'intangibilité de ses frontières telles que internationalement reconnues, chaque île administre et gère librement, voilà, ses propres affaires. Chaque île établit librement, téléphone. Voilà. Chaque île établit librement sa loi fondamentale dans le respect de la Constitution de l'Union. Les Comoriens ont les mêmes droits, les mêmes libertés et les mêmes obligations dans n'importe quelle partie de l'Union. Aucune autorité ne pourra adopter des mesures qui directement ou indirectement entreverraient la liberté de circulation, etc., des personnes ainsi que, bon, ils ont capacité. Les îles commencent, les îles comprennent un exécutif, c'est ça ce qui est très important. Les îles comprennent un exécutif et une assemblée élue ainsi que des collectivités territoriales dotées d'un organe délibérant, d'un organe exécutif élu. Et sur ce point, nous, grand frère Barwani Hayonesa, yeye namna yonesao, dokaya vakae pouvoir législatif. Donc, yoye sa yeye hansi wane constitution 2001. Yani ndogo, Dr. Barwani wambao keka usaikikae, yoye sangiyo, ukaya ye président de l'Assemblée, wesa he hansi wane constitution 2001. Donc, bungwa hibenze, uongo do ya jouer rolinku, oharimwa, zila osi lwa organe bukao, bungwa hibenze, mongoni mweze nogo bukao, ngebidozi hadisi wando, lazima wando weshiliano, harimwa upande wahe, le panzelahe transition, voilà ndizo, dokaya, bon, wandu gwao, kwa tina shua, kati dokaya, wandu warenge ile zila responsabilité, zahe ye pouvoir législatif, pandahe transition, wandu wakubaliane tia tuntinti ze loi organique zo kawandu weshiliana izo tinongozi jo renga wandu wakate surtout da yakaya ema intellectuel wa bien déterminé ya ukaya watu weze problem ziliyo baina ya hezi siwa ili eni wakati ya tournati jo henda anjwa sha hena isiwa shi ji développer selo ya he constitution ya 2001 wakao tiyamba avant ya ukaya donc ye vocabulaire wakao kajuma urumilwa de et large autonomie bokawo iyo des points forts aunga jamba yonde thème yakau urendo aje yakau nikiwaze détail ne constitution ya 2001. Donc abo izona zona ambiro kabati hata confusion, kabati hata ambiguïté, kabati problème et problème balatika sambe factory handani des grandes lignes ba he factory ya bili dokaya abo des personnalités importantes comme Dr. Barwan na Mgajaliza Kisafwan yufanya hazi vazima shaya eni wakati dezinyakati dazinu hizo mbaba Lukmani ya juhenda zahe shason sipiari se home Tanzania sesa iyonde indongo ihutajilwao wandu wetie mvu abasa lukaya mbaba Lukmani za nyakati zinu abora ngwa abasa wandu wanjio mitanzani ya he preparation ya humtolo hambaba Lukmani ili mbaba Lukmani yelawa wandu wanja wa mtanzani wala masampanga wa he daula wakawo ya aglabu ya hao wakawa negligent waja wakaumarulwa no wizi wajiri le 24 mars donc ma intellectueli wao iyo nde hindi ni mrujo hambokaya iyo de faida yensi ya hunda rangwa katira rengende pandasata ba evidence ya iza wana ma intellectuel bokawa wana wa maruhaza nyakati zinu babalu kumanie roha ngwanjao harumaze deba wa tunde ndondo constitution ya 2001 wana problem wa watola yemelezo yake wawe ili ya president mwanjwa bokawa bon ngujiti hale yabo ngujenda yandi semanda 2021 ya kensi namna bokawa kisangu jose haziza baada huyabo za husuza ze programme de développement izo programu za husu wa zila parti politique ze parti politiki uzijoka uruma wala makandida wala wajoka waze candidature en juin wao henna mru
gena izila barnamaji za heza honde sayensi selo ya heze pouvoir ya ninkiwa ne constitution ya 2001 ngon bamoja na ukaya wala magouverneur wajuka uvotewa tena wala magomana juka uvotewa warimwaye ezisiwa ngwajuao zile hazi wajuka uzifanya abo endongo yemankiwi yoche iliyo Dr. Barwani iliyo na iyo ndiyo ngwajali riwa mbaukaima riwa na ukaima kiyo kaiti ese kuvrewa dokaya yema intellectuel wa Komori pia mwengoni mwao ndawe ike mjitayarisha maudunga mjeu harima ze deba rendera impose justice uharima ye gouvernance iliri lawane kamwa benze hazitendwa ila yambao bonne gouvernance. Donc en résumé bambo setika un peu ambigu doka ya factory mbili ndezi hutajilwao ili rendera kene bonne gouvernance doka wandu wake na grande ligne ukauze grande ligne hizo wandu waziwani yao ili rikena si un pays de droit daula ya haki ze grande ligne zirasurewa ne constitution ya 2001 donc abukar natukenda rababu hejao shangari babu hao ngarifanyo deba bokao deba hiyo ngiyo na ze grande ligne o harimwe constitution ya 2001 bokao ze nongonje molo nizo tswani ujo ajuanza e daula ikenizo ze nongozo pia ngizo harimwe constitution ya 2001 donc factory ya bili da wala wanruwa jo kaenda wa epole zila grande ligne zila zidunga nao ne bonne gouvernance. Donc wao waondo wenji walio Faransa waka wambango ajua baki Faransa sharango msiba ula ujiri wa decide ukayangwa sao harimao mtsanzani rendora oblige zendongozi ke bien clair justice un peu partout harima ze grande ligne ne ze petite ligne zilio harima e constitution ya 2001 ili ye president wakangu joko harima shesi wa Shanzwani sha esangu juo zila hazi wakangu do yazifanya nana wala ma gouverneur au wala ma executif wahe ezisiwa awonge batike balbali yokanga bo problem baka bati problem zendongo ngizo clair akaitso kama thalani ngwanzo harimandongo za husu bonne gouvernance abondo kaya donc mriyafanye wai yake mdu sincere izo za mruna Mungu au kaya zendongo za husu kaya leo et surtout grand frère Dr. Barwani tihana indini mi wona hama il est plus philosophique yani ye plus théorique yani wakati emelezo yahe yani yekadorengo kabanu banu zino ndongo zanzo zifanywa ni mwanadamu bada we mwanadamu woyi we mwanadamu wakaonge na point faible abo dokaya ngarendombiyo riparise wanadamu wakweli c'est ça docteur wala mgajali Zaki Sofwan. Donc ababa se problem ili yo bano harmaze daula bano zari yangizo shabana akaenda uparisa ukaya ngabo hindini ngabo daula yende si waondo montisa depane president wae abo amonzana bie grand frère Barwani ukaya kaleo ani ritsenda rihundu manadamu wazaza kweli mwenze rumbu sincere yatu hanata mbandongo katido kangwanzo ya developer yenti yahe abo womdo bokange bidio abeso ya epolewa yani sisi karna ujo daula au sisi riorelo harumwe bwana yinu ani karna ushindari rifanya namna tsaila yoke daula ende yandi swani dai kama udu na yode namna weka ujeleza namna nene namna nakahudunga. Donc alors que bon en réalité yani mimi ngamona me daula hatungio na chance haborilona et constitution 2001 il yabo et aussi lona ma intellectuel walio ma bien déterminé wajo epole maudu bebalu kumani yeroha wandu watibaki wadwamba ukaja ushawandu wasie umarengweni wandu watunde zendongo pia zike clair namna vokao henu jorenga responsabilité shawandu wanti pia ngwajojo kawo ingudungo zila linyiza au katsudunga donc wakati woridi bwana huo rikensi magunguno randisom mtoa uharimwe ze responsabilités za hayo harima ze réseaux sociaux. Donc ababasa ye problème ilo nziro harima ye maudu ya Komori ngebakio harima wala ma intellectuel wa Komori hena mruboka ulo nerundisha Komori maudu babalu kumani yenda zae shawandu ngwendo warenge ze habari njema zanzi wa constitution 2001 wandu wazipangendo zikeswir ola president joka vote wa harmashe swa Shanzwani ya juwezi la limiti za hae unamna kwa ngwa jojo wadu contrôler et aussi ma gouverneur ya wa joka na exécutif bada huya bon
wandu wao wakena ma intellectuel wazaza kweli wakena makadre a haut niveau donc makadre a haut niveau gabo mndu nyumeni anambia ukaya unataka uhadisi sababu ala mjua bala kataka uangalia ye ndini équipe nationale de football ya he Comor bokao bon ishindie Egypte bon amade na mwandu wao kaya umustawa ukaudungana neze mustawa za heze équipe en Afrique bon on peut dire ça chabo eza jiri hindini za jiri dukaya wana lwangala wandwe majueri walo harmo équipe nationale bese onti pia wala majueri bokao wa forme wa bonze harimo équipe mbali na mbali haukaya zensi bokao wa unriha izonti bokao e domaine ya sport ndio plus développé donc ilo na makochi entraîneur wema na terrain wa parisawe education ya mpira et puis bon wa profite zila education sportive zilo harma zensi zila donc wa unriho kao wa Komori wa para waje wafanye équipe nationale donc ila exemple ya ukaya na yomsaidie hazamba harimwa diskuri akahuifanya hamba ukaya mwengoni mweze faida zilo na ema kadre ukao ngwafanyo hazibonze dokaya wahisa waleleshe harimwa sharia shaukaya mrende hazini wakati astahiki baada umri yaifanye hazi ankalite baada huya wo mndungu juo wakati mndu yajoka hadise hazi no wakati joka his na zila sharia za kihazi tsongezao ye hazi wiyo ifanyishi hando donc abo dokaya ema intellectuel pia walo harimwa ye daula walo bonze wao ngwajo juero lenku ya he maudu ya Komori abo Ibrahim Baruani na al-muallim al-kabir za Kisofwani no wasa haya ngebido mjitayarishe mbanugori mhutaji yaoni tidoka mdoka nsima ambaye kamsujanga rendo ndavi angarikiwao ize ngori mhutaji yaoni enganye tiari maudu mbabalu kumanie ndaza wandungwa ansao harima zedeba warekibishe ila mikonti ya kisiasa nganye tiari msie c'est ça ce que nous avons besoin de vous et de tous les Comoriens qui sommes à l'extérieur et qui ont des expériences ou bien de capacités à travailler dans les compagnies différentes ou c'est pas ou bien dans les administrations voilà différentes qui sont dans tous les pays où nous vivons maintenant et c'est ça donc mwajali bonga cinéma cadre un peu partout ni mwambie nukabala ndahubini Rwanda yotiambia wanama wandu wasuju bala Rwanda ye surprise wefanya hindi Dr. Baruan baraka bajafanyiwa usambokare bala Rwanda wakati Kagame akahenda yafanyiwa no kuna parisa ndongo ye Rwanda badiliha Kagame olenda selwa hena mnanaso mamgoje ola haka Marekani wandu wende wakahumtsaha ukayabo yamjuka yao setengerie osi shahende haka utsahwani na wala wandu derijo hambado wandu waheda ulaya haki baada wandu wanjanziani warekeze Rwanda ukaje kaujangwa ndo ndavi sisi ngasiwe mana Rwanda au début ukanga siwe mana Rwanda ukaeze grande ligne amrinda je zura constitution 2001 akawende utsa Rwanda kwaje kanizo shawo baada enkodo esaya hiso amba ngwanzo warekibishe waka wende wa hundu personalite na wandu baada huyabo de makadre wa Rwanda wakabonze wareje Rwanda wakawe development fanyi wa Rwanda ila nde diaspora. Ce sont les personnalités de la diaspora. Boko wenje waka aux États-Unis d'Amérique na wasaya baada Kagame watsora mbio wendeza opia. Bon, si c'est namru hajungu fanyo hazi harimaze kompanye bon saraz rizo ya ridona amala hujisao. Donc na unkini sharande Komori rendera na dona mala hurisao. Na burifanya plus de 17 ans harima mahala hujisao na ngarijawe namna wafanyao mahala hujisi. Abo endogwe kutajilwao maudu dokaya ze personnalité c'est-à-dire et ma cadre wa he daula walobonze wasezao wende wa epole bon simpaka wandu watu sasa nzima sha wakena fikra ukaya owandu wajo ushinda wa developer daula ndawo ndongo wa priorité sawa hamada yakaya ye football ye mpira shari onokaya ye diaspora ndo wakahondesa ye équipe nationale et finalement raka à la hauteur comme les autres équipes en Afrique. C'est ça. Donc sur l'exemple à mpira ula c'est ça, c'est la même chose. Donc akaida imkinishiha maudu mbabalu kumani hendezahe donc makadre waliobonze walona nafasi on kwa jabeza wenda wasia wa epole au mngujo jukabonzi tena mngujo jukabonze yasaidie shawandu na jukaya
ye diaspora iliyobonze iyo nde mzazi ya development ya Komori ya Mau. C'est ça. Donc c'est une idéologie très importante, ou bien yo facteur ilo important bakonge bidwa ndu wajua. Donc abonge nsuju wakati shimbiti teleza mwanama za Kisafwan al-Muallim al-Kabir Atullah al-Uzma na Dr. Barwani Ibrahim Barwani ukaya na mtowezeze indi nizokaka msuju no ni daula ya haki zenu ngozendendo rifanya révolution spirituelle. Donc Mbaba Lukmani rim affaiblisse, on a bien travaillé maudu ngwando zahe simabuka bala fon binguni baada huya buhonda zahe ya makadri ya Komori ngwa si hao harima ye daula akukura mwaje jokabonze sha ngwendao watowe zila batani bokao zidoka ya zerwaria constitution ya 2001 baada huya abo bo ende ya mgwajali wandu kwa parise personalite mndu bokao yani ulona hamu ya hema ensha ya wa Komori. Donc mndu woya unde bahati aparise makadra wema makadra wa mzingi hizi baada hapo wandu wanje nziani weneze maji harimwe Komori kamili maji potable ijo wasuli harimwa ze activités agroalimentaires za agriculture. Donc baada huya yeneze mwenje baada bo mwenje yo ti hazilozi wakatiri joenezo mwenje ne maji. Donc wakati wa diaspora owenji wa hao wajojo bala ze mashini zao neze hazi zao neze kompanyi zao wase Komori hamade na Rwanda wafanya donc redevelope yenti c'est tout. Donc kabati hata ambiguïté kabati amalgame kabati confusion kabati ukarikari tujua izo ndo wafanye kabati tazela zokare diaspora kwa tujua wendao are diaspora yeshue non c'est faux. Izo analyse bokaonga mzirejete ce sont des analyses fausses zitodungana nekoelisha ngazingizo hamangizo na wandu bokao kwa tsudungana ne reality. Imani wangale mbavize ze commentaire baba rangwa bina ye ordinatori ndugu Jojo waya wangaliendo. Le plan est simple, c'est celui qui sera élu qui sera président, c'est là. Voilà exactement. Dima Aboubakar. Voilà Dr. Barwani. Barwani wakati haja harengeze indini haja ngufanywa hamasisi wandurilo harimwe daula ya haki rifikirie presida ujoka hoda ya rumena yo problem ya he presida yo problem ya husu ye parti politique. Voilà les partis politiques. C'est ça là où il y a la confusion. Arima et mon grand frère Barwani. Sha au moins mwanamadima kabla rahai president. Ngono yajo vote wanzwani jaya ya hanjia nziani afanyeze hazizahe. Donc na période wa transition c'est une chance ya hema intellectuel ya daula ya bezeanjie ya rekebisho wanandongo watiti bokao wadora rilwa ni Mbaba Lukmani ngabando wadamba Sambara waria wadamba donc kilulu haro waria warekebisho wanandongo wao tena warudi wende wa epole mwana nyasi bokao ngujo karmashasi washanzwani wamrekebishe wakenda ona ayo wa epole kwa kana ushinda ende sezenongo wa eche warudi wa epole zisiwa ilize executive za urekebisha emesha wa Komori harmwezi siwa zikena makadre. C'est ça là où il faut penser. Et voilà. Et voilà. Et aussi mara kuni wangalie za Kisofwani ba ngami banu Dr. Ewa bar oui Nasir Abdoua. Voilà donc mwanamadima c'est ça voilà abonga singa ngariona namna nzima donc jokadima mungu ni mwe masampanga he bwana yinu maana wandu walo na energy toujours wandu wafanya oze hazi tukarto hata confusion kabisa confusion ze hazinga zifanya wao ze faida ngizo hawinji ngabo revolution économique ijo njia nziani Komori Maudu na yema nendo ya nje Komori Maudu de mtsanganyiho hatu yani harimwa diaspora. Il y a vraiment un point qui est très important. Gojuka makarisa ka ujulana et intellectuel wa Komori pia msango ujulana. Et oui, c'est ça. C'est une révolution économique, c'est une révolution comment dirais-je mrujamba intellectuel yesa aparihania et intellectuel wa Komori wala wangabwandu kama jojoni wala wapia. Donc wa intellectuel wa ngondo wa epole e kamwa benze wajita yarisha ngo wenji intellectuel wa Komori wajita yarisha basezao usango wenji na wao
owoto joka sawa ne majuari wa equipe nationale ukangwaona zila taratibu za ufanya hazi ndo ngwajua namna ya ufanya hazi ngwajuao ezi hutajiro harimo hazi donc abo bon kabati hata problème yabo ya ukaya insha Allah garendora developer Komori haukaya bon ema watwania waisangwa julwao wazinyakati zero shili rundu mawatwania wenji waishe si washanzwani waishe si washamwali waishe washangazija donc wawandu wapiange bidore ndera wa epole rikebadzima ri development yatu manar so jore development garjo i develop et voilà abo yonde na expose na kanzani mfanye ni to ndo alona zeharara. Malheureusement, mon frère, il n'y a pas d'autonomie dans les 3 îles aujourd'hui. Vanungaram banu manama al-muallim al-kabir Zaki Sofwani. Donc balengeka Dr. Ibrahim Barouani ngwambwe zendongo za Husmeba Lukmani nezezi za vira sha ya maulu yo différentes akaya ze vision gizo bien clair. Bon gabendo bake autonomie des îles et constitution 2001 gonizo gizo banu autonomie large akahusomoze article pia zilo yabo ngojo parisa ukaya hakika yezisiwa hene songado waji developer baleza problem za kando kayo ola ya vote okari ne president de l'union yani anirsodo ndondo wa mivu eshetonenda wa hadokari bala wa president wazaza kweli na bala we ona na ritwangalia bano president ujoka voto anzwani bangojo voto anzwani rangu abo en réalité wewe ngo voto anzwani bada huyabo sisi wanzwani wana mioka yabo abona mjem vote mdu fulani donc kati wo harmo premier tour donc abo en réalité yeyezi ngiona uzila executive za hezi siwa donc abo yode mana bokawe deba ne zenongo zihutajilwao ngazi hutajilwao ukaema intellectuel ma cadre wa he daula bukaongwa ubonze en particulier. C'est très important. Ngwa sao hula wende warenge draft ila ya he constitution 2001 wandu wasome msutari hamsutari ili wandu wakubaliana ukaze en réalité e constitution 2001 ifanya ukae nesiwa shiji developer yole dene mna naye ambe warimwaye ya video yabira ukaya attention kabati dongoza ukayari banu wanzwani ngondo warume hamazali ama ikililo ama no e tournanti yanzwani ya maudi zoti zamba yoti sawa ne tournanti ya azali yoti sawa ne tournanti ya sambi yoti sawa ne tournanti ya ikililo tournanti nroaji hokayo tournanti yendo ya applique intégralement la constitution 2001 et je répète plusieurs fois ça tournanti nroaji. C'est ça qu'il faut comprendre. Uangazi jango ndo waji develope. Uamali ndo waji develope. Uanzwani ndo waji develope. Et président de l'Union, yomamba au tournante, wongondo yake na babiza pouvoir inchashi, chezo pouvoir zilo important, ukaizo ngazendo za rassurer unité nationale. Wongondo ya rassurer, ye armée hatu, ishinde idore ibirilie, ye mipaka ya heenzi, donc ya affaires étrangères amaleda mnahamba abotsukaya ndawangale namle constitution 2000 yafa abanu président de l'union waikati na haki hata ya ukaya fanye mbandongo pour son île respective. Non, c'est faux. Ye président ujoka wahe tournant ujoka votanzwani katina mbandongo ya hahe ya ukaya fanyilie penzelea arrangement akaleo azala renge famille hawanika zezi c'est parce que c'est un corrupteur. Président mzwani kana ka corrupteur de demana bukange bidori nji hata ritibe corrupteur yao. C'est ça. Le président Mouanjwa c'est la constitution 2001 wahe union wakati na hata haki yafanyilie mbandongo ya kipenzele ya anjuma elona haki yafanyilie anjwa ndongo de la vama na waheshe siwa o la gouverneur toki bakuka mimi en personne ngamono hama kweli yesuije ya heze ma vice-président et plus ma gouverneur yo mimi amono hama ça va pas yani kausa ikibo si wandu atsuanule onwa nule ma vice-président bake ma gouverneur badawe ma gouverneur ya votewa. Donc bon le président bon on jojua ujojokane ma technicien wa le vice-président wa hindi nilando baba hanu naona bajire on n'a pas besoin de kanda doka na vice-président ou harimo président de l'union surtout de baka tsungulo na pouvoir zingi n'a pas besoin ukakena akena vice-président lando baba hanu na baona erreur donc gouverneur ya ringeze voix mana za
za hondesa eshesiwa jodi mana bokao ye periode ya transition tukabona ndongo bokao kwa chocho watowa shawa wana ndongo bokao wanwa usuruka wana ndongo wa haki wana ndongo bokao wa kumurigwa kubalio wana ndongo bokao samahani papa anasema Motasem papa anasema no de ano ne papa mama papa wate kara atau papa watara hiyo masuko video minna ni hanasema watara na mtoka nani ukamarita waita samahani wewe samahani alafu ponakaya dokaya e president de l'union retournante katina hata mba ndrongo ya husu anjwa uongo ko president ya uvirili ya mipaka ya daula uongo ko president ili ya justice nationale irasurewa uongo president ili education nationale irasurewa uongo ko president ili zila ya affaires étrangères qui représente etc. Chaza ngoza husu anjwa izunga zijohende siwa ne gouverneur ujovotewa anjwa Hamada Abusalami yaka bala salami olade mtu yakosta ikiendesiwa yendese anjwa cha baba Lukmani haja muamia habo ya casten corrupteur donc bamweja na zila heritage za widi za kaya uharimu edaula rangu 1975 wala mgujo jadike point yangu ika muhimu hazimwa oshilizi okaya ye objectif dokaya ye objectif dokaya enimbulo harimwe bwana yinu yajuka kabati hata confusion wandu wajowe ho wandao kabati hata problem bon zendongongizo bien organisé étape wandu wa bouger hondo donc abase étape ya vira ya baki babalu kumanende zahe makadre surtout et diaspora wasihe wanjio harimwe ze débat donc ze charte mbalina mbalizi ke clair ili wala wandu bokao gwajuka uruma ya daula ya hatu rakaya dohari mwa ye union de mavamana wa he union au de mavamana wa he executive shahina mumbu ya juwe ila hazi bokao do ya joka ufanya voilà mfikiria abo kabati hata problem ituka yonzi abonge nari ombe Mwenyezi Mungu babanu mpire sawisa babalu kumanika Mungu abenze sangondo zae akaya 2021 sa sio bon mujo jali ike Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarisaidie ili komoria maudu irumwando kamwa avenze na isodeze tomariloni hizo karitsina Motasem karitsina hata mba upesimism itoka yonti na mwanama المعلم الأكبر آت الله العظمى زكي صفوان لو هرارة كنا هرارة حتى tout allait bien voilà tout va bien et voilà et tout ira bien inshallah maudu mbaba Lukmani yajo uroha wanduna baki harimwe bwana wandu toujours zengozi utajilwa onge bidio rikejumo renforcer cercle wandu atikubali ze indini ze habari zanzo zambe kayari ngabo mani na jamwa jale sari wana na baji njila kaanza litilo harimwa daula harimwa wandu walo harimwa bwana ino ngarenda ondo mbaba Lukmani ngondo zae baada ya kurendera epoleze eforoza hatu zinuti eforese ngoenda jaba ngofikiriza kisofwana zemvuzi inu wanu wasingojoro yansi maudu ariba jera isaja fanyezo yanzao nguvanyozo dahu gubiro dahu donga bunzia nzima bahi dokaya zendongo zendendo kabatsi ndongo za honda naitena ukema kadri ya komori ngwajosia wa fanye zihazi bali na bali hamadena mnao wa Rwanda wasi hawenda wa develope Rwanda abonga mkazo yabo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, amfikiri abomjona grand frère Dr. Barwani Boset jomba mguyaje yani jigumu wakati munroaji ukaya mimi amono ama ze kritikiza hayo kazi tudungana neko etergashta motase mubatse toto matene emanero umenasa simas. Voilà, yode namnari unauza habari yabo wakati wasaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.